Stríðið gegn einkabílum heldur áfram. Það endalaust blaður loftgæði þetta og loftgæði hitt frá skítugum hippum sem eru bara að reyna að leita afsökun til að setja okkur fleiri skatta. Þetta hreinn áróður. Nú til dæmis talað að setja kolefnisskatt. Hvað rugl það? Hvernig getur fólk verið svona móti kolefni þegar það sjálft gert úr kolefni? Og ef það var ekkert koltvíoxíð, hvernig ættu þá plöntur að lifa? Þær þurfa koltvíoxíð til að búa til súrefni. Ef eitthvað ættu að fá meira af þessu. Koltvíoxíð lífsins gas. Því ég búinn að tengja pósturinn með gúmmíslöngu inn í bíl til að sanna að þetta bara partur af nýmarxískri aumingjavæðingu samfélagsins. Ég ætla ekki að láta okkur stalinista stjórna sjálfu loftinu. Ég frjáls maður og ég anda hverju sem sýnist að mér. Parísarsáttmálinn ritaður með blóði skattgreiðenda og ef Dagur Bergþórsson Eggertsson ætlar að fara Já, góða kvöldi, ég ætla að fá að panta hjá okkur flatböku. Jaha, já, með áleggi. Pepperoni og hvítlauk. Heimsend. Já, sama heimilsfang, þetta er ræðan í gælinu. Eitt sem ég var að spá. Þegar sendillinn kemur, heldur hann fyrir nokkuð að pissa? Nei, þú veist það ekkert. Nei, sko, það er allt í góðu, sko. Ég kom með nýtt klósett, sko. Óhrætt. Já, kraftur í sem var sturtar, sko. Ég bara segja, sko, ef hún það máli pissa, þá má hann það alveg. Það er góðlegi. Þú ert bara komið því áleiðir. Já, takk. Hvað segir þið, strákar? Eitthvað mál að pissa eða? Nei, bara spyr. Svona gerist þegar menn skulda kókaíni og borga ekki! Hvað er að þig, maður? Ertu alveg snart klikkaður? Óþarf að vera með derring við mig, ég er bara að vinna vinnu mína. Við hvað? Að saga fólki nefið að fólki? Ég er ekki alltaf hrifinn af þessu, en ég er bara að framfylgja stefnur klíkunar. Ef þú ert á móti þeirri stefnu, skaltu ræða það við kókaín en ekki láta reiði þína bitna mér fyrir það eitt að sinna skyldu minni. Fyrirgefðu, ég missti bara stjórn á mér í hita leiksins og ég biðst innilegrar afsökunar. Ekki máli, vinurinn, þú manst ef bara næst. Ég get náttúrulega ekki tjáð mig einstaka mál, en skila þetta fólk sem finnst að við ættum ekki að vera að saga nefa fólki eða brjóta hnésskilar. En þetta er auðvitað bara ákveðið verklag sem við förum eftir. Og ég meina, við erum alveg opin að skoða að breyta þessu í samtali við viðeigandi aðila og stofnanir.
Bandaríski fjárfesturinn og milljarðamæringurinn Jeffrey Epstein var nýlega látinn í fangaklefa sínum, en hann hafði verið handtekinn fyrir að stjórna alþjóðlegum barnaníðis- og mannsalsring. Yfirvöld segja að Epstein hafi framið sjálfsmorð, en það ýmislegt sem bendir frekar til þess að hann hafi verið myrtur. Slökkt var á öllum öryggismyndavélum í fangaklefanum og verðir sem átt að passa upp á hann gerðu það ekki og fölsuðu síðan skýrslur að þeir hafi gert það. Epstein var sagður að hafa hengt sig, en áverkar á beinum í hálsi og staða líksins bentu frekar til þess að hann hefði verið kyrktur af einhverjum öðrum. Margir af valdamestu mönnum heims voru vinir Epstein. Þar á meðal Donald Trump, Bandaríkjaforseti, Andrés Bretaprins, Bill Clinton, fyrrverandi Bandaríkjaforseti og Bill Gates, ein af ríkustu mönnum heims og stofnandi tölvufyrirtækisins Microsoft. Allt menn sem hefði getað tapað miklu ef Epstein hefði sagt frá því sem þeir gerðu með honum og mögulegum tengslum þeirra við glæp hans. Þeir höfðu því allir mikla ástæðu til að láta myrða hann og nægileg völd og pening til að geta komist upp með það. Við þökkum fyrir okkur og við sjáumst í næstu viku þegar við tölum það hvernig CIA, leyniþjónusta Bandaríkjanna, dældi viljandi eiturlyfjum í hverfi þar sem svart fólk bjó til þess að bæla niður frelsisbaráttu þeirra. Hvað ertu að gera? Samherjamálið, fjölda uppsagnir í fjármálageiranum, samdráttur í túrisma, vá á hausinn, Krispí Krím loka. Það er augljóst að næsta hrun er rétt handa við honið og þegar byltingin hefst þá ætla ég að vera búinn að byggja upp þol gegn piparúða. Góð hugmynd. Rosalega keyra þau heim hratt. Þeim er greiðlega mál að pissa þessum. Gleðilegt nýtt ár! Við söknum þín, Evó! Pissa!